Attack on Titan. Attack on Titan. Attack on Titan I think the first time I saw Attack on Titan was near when it first aired. I had just graduated high school, and every time I logged in my Facebook, my feed was just nothing but Attack on Titan references. And I got so many text messages from people asking, oh, did you see Attack on Titan? And I remember I went to conventions and people were cosplaying the Scouts. So I thought, okay, I'll watch Attack on Titan. Instantly hooked. I've been watching it ever since. Aku pertama kali nonton Attack on Titan itu sekitar tahun 2014, itu awal masuk SMA. Attack on Titan itu bener-bener booming banget di sana. Teman-teman aku juga pada nonton dan akhirnya aku ikut nonton. Sebenarnya mereka tuh rilis tahun 2013, akhir tapi aku baru nonton tahun 2014.ดู Attack on Titan ครั้งแรกใช่ไหมคะก็หลายปีที่แล้วนะคะคือเพื่อนสนิทในกลุ่มเนี่ยแนะนำให้ดูบอกว่าเก๋มันสนุกมากแกต้องดูมันอะโชอะเชะอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราเห็นแว็บแรกของ Attack on Titan ตอนแรกเลยนะไม่อยากดูเพราะเรารู้สึกว่าเป็นการ์ตูนแบบน่ากลัวเลือดสาดอย่างเงี้ยเปิดมาตอนแรกคือแบบแม่ตัวขาดเลือดพุ่งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันน่ากลัวจังแล้วเรารู้สึกไม่เก่งกับการดูการ์ตูนที่เลือดเยอะๆนะคะแต่ว่าจนแล้วจนรอดเราก็ลองเปิดใจดูนะคะแล้วกลายเป็นว่าติดจ้าเราชอบมากกับการที่มันมีมิติมากกว่าที่เราคิดนะคะมันไม่ใช่แค่ One of my favorite characters from Attack on Titan is Ymir, and it's because she is such a beautifully complicated character. For the majority of the anime, she's a very cold-hearted person, and some would just blatantly just call her a traitor, and that she is selfish and mean-spirited, and she is very self-aware of all of this. But then there's this whole different side to Ymir that comes out with the people that she cares about the most. And you can see that if Attack on Titan wasn't the way that it was, she would genuinely be a good person. And this shows when she lays her life down, when she jumps off of the castle and reveals her Titan form and devours all of the Titans. That scene was a very powerful moment for Ymir, and I like her because at the end of it, you don't know if she's a good or a bad person. Karakter favorit aku pertama kali itu Eren Yeager. Pastinya, soalnya kenapa ya? Mungkin waktu itu aku masih SMA, masih muda. Aku suka karakter utama yang ganteng dan protagonis. Tapi sifat Eren yang bikin aku suka sama dia itu dia ambisius banget. Kalau sekarang sih aku udah ganti karakter favorit. Sekarang aku lebih suka sama Annie Leonhardt. Karena dia tuh cantik, cool, misterius, fearless, dan dia juga female titan. Dulu pertama kali aku nonton dia di season 1, aku sebel banget sih sama dia, tapi entah kenapa makin kesini kayak wah keren banget nih. Dan dia muncul lagi tuh pas di final season yang aku tonton kemarin. And itu muncul lewat flashback di masa kecilnya dia, dan aku jadi penasaran banget ada apa sih cerita di balik sosok coolnya Annie ini. ตัวละครที่โปรดใช่ไหมคะโอ้โหเลือกยากมากจริงๆก็ชอบทุกตัวเลยนะแต่ว่าถ้าต้องเลือกนะคะซอฟว่าตอนนี้ซอฟชอบอาร์มินค่ะคืออาร์มินเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เราเห็นการเติบโตของเขานะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่กล้าคิดกล้าฝันกล้าจินตนาการถึงโลกภายนอกนะคะแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดอ่อนโยนแล้วก็มีความเป็นผู้นำด้วยนะคะรวมๆแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจกับตัวละครตัวนี้มากเลยค่ะ So one of my favorite scenes from Attack on Titan is the moment that Armin gets burnt alive by the Colossal Titan, and as he's being burnt to a crisp, he is very desperately wishing that he can go to the beach with his friends. And it just shows that even all the way up to this point, Armin has been very optimistic that there is, a light at the end of a tunnel. And then following all of that was the desperation that Eren and Mikasa had to give Armin the serum, and then when they did, you saw Armin turn into a Titan. That entire episode just cleared it for me. I began to just love this trio more than I ever did in the previous episodes. Momen favorit aku di Attack on Titan itu waktu Historia nentang ayahnya buat makan Eren. Itu ada di season ketiga episode 44. Jadi waktu itu ayahnya pengen nyuntikin serum Titan ke Historia, tapi
historianya ngelempar serum Titan itu terus nyampe pecah dan dia lebih milih nolongin Eren yang lagi diikat sama rantai. Terus habis itu ayahnya Historia kayak frustasi banget dan dia ngejilat serum Titannya dan berubah jadi Titan dan wah itu kayak best moment of Historia race banget. ซีนที่ซอฟชอบมากที่สุดนะคะก็ซีนการกลับมาของหน่วยสำรวจที่ขึ้นมาโจมตีนะคะที่ลิเบริโอซึ่งการกลับมาเนี่ยคือมันแบบอลังการมากนะคะเราจะเห็นว่าเฮ้ยอยู่ดีๆทำไมชาวเอลเดียนเนี่ยมีนวัตกรรมใหม่ๆมีเรือเหาะมียูนิฟอร์มใหม่ๆอาวุธใหม่ๆนะคะรวมไปถึงทรงผมอย่างเงี้ยมิคาสะก็เท่มากซาชาก็โอ้โหเท่มากๆคอนนี่โอ้โหทุกตัวละครเลยค่ะแข่งการกลับมาคือเรารู้สึกว่าซีนนี้มันแบบเราอารมณ์มากเราแบบในที่สุดก็มันแล้ว So I'm really glad that a story like Attack on Titan has kind of broken out into mainstream culture where people can finally get a taste of why we like anime. And so when they see Attack on Titan, they'll be more curious about other series. So I think Attack on Titan is a really good story to introduce a new anime fan. Sebenarnya di Attack on Titan itu aku bisa belajar banyak banget sih karena dari setiap karakternya pun aku bisa belajar banyak. Kayak misalkan dari Eren aku bisa belajar kita tuh harus lawan ketakutan kita, harus tetap ambisius, tetap semangat, harus punya tujuan hidup, harus berjuang terus demi mencapai tujuan gitu kan. Dari Levi aku bisa belajar harus bijaksana dalam mengambil keputusan. Kalau Mikasa belajar tulus dan peduli sama sekitar kayak gitu kan. Mikasa tampilannya cuek tapi sebenarnya dia peduli banget. Attack on Titan เนี่ยทำให้ซอฟนะคะกลายเป็นคนที่ต้องเริ่มมีมุมมองต่อหนึ่งสถานการณ์ที่มากกว่าหนึ่งแบบคือเหมือนกับว่าถ้าเราดูการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเราจะติดตามเนื้อเรื่องจากแค่มุมเดียวมาโดยตลอดถูกไหมคะพอเข้าสู่ซีซั่นนั้นล่าสุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าความจริงแล้วเนี่ยตัวละครที่เราคิดว่าเป็นตัวร้ายเขาก็มีเหตุผลดีๆแห่งการกระทำของเขาอยู่จากรูปแบบสถานการณ์แบบนี้ทำให้ซอฟกลายเป็นคนที่เริ่มมองแล้วว่าบางทีคนเราเนี่ยเวลาเราทำอะไรเนี่ยสิ่งที่เรามองว่าไม่ดีเขาอาจจะมีเหตุผลที่ดีที่เขาจำเป็นต้องทำอยู่เบื้องหลังตรงนั้นนะคะหรือบางครั้งเนี่ยที่เราคิดว่าเรามีเหตุผลที่ดีของเราแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนอื่นเหมือนกัน I think Attack on Titan has inspired me to stay committed more to long-running anime series. I'm so bad with that. I definitely need to do better with it, but Attack on Titan is one of the few anime where I can say I've been there since the beginning and I have followed through as a long-coming fan. And again, it's just so surreal to see that it's ending, but I'm kind of happy but sad to see how this all turns out. Attack on Titan ini adalah satu-satunya anime yang mau aku tungguin sampai berseason-season, sampai bertahun-tahun, sampai ke final season sekarang ini. Soalnya Attack on Titan ini emang juara banget di grafisnya, di soundtracknya, dan musuh katarnya tuh bikin semua adegan di animenya itu benar-benar hidup. ประหลาดตัวใหญ่ๆเราก็สู้ฟันไปมาเลือดสาดเท่านั้นนะคะแต่ว่ามันมีแบบความลับนะคะมีเรื่องราวปริศนาที่รอการเปิดเผยอะไรแบบนี้เราเลยรู้สึกว่าเป็นการ์ตูนที่มีเสน่ห์มากๆก็ทำให้เราติดมาจนถึงทุกวันนี้แล้วเราก็แบบรอไม่ไหวแล้วกับตอนจบของเขานะคะ